Hello, jotono phung kaham. Kaham tongbaina. Ha, kisisa jora norokni bagwi kari phika, hwnkhe omo TET 1, TET 2, PGT plus Kokborok entrance rwnairokni bagwi o video wngwi mano. Hwnkhe tini kaisa topic omo wngkha thungnuk eba drama eba natok. Hinkhe o natokni TET 1, TET 2 rogo bo chwng phaimani nugo. Kaisa ba kainwi phainai, aboni kwbangno phaiya, kaitham rokno phaimani nukya, kaisa rok phaio TET 1, TET 2 rogo. Hinkhe entrance o hwnkhe to kainwi kaithamno phaimano, hinkhe PGT rogo bo kainwi kaithamno phaimano, hinkhe chwng tabuk nailaini PGT rogo tamo phaikha ba. Chwng bo hai bo hai khe porikha wngkha hwnkhe chwng TET 1 ba TET 2 rogo natok eba thungnuk eba drama ni kaisa question no chwng manwi man. Hinkhe kwbang phaiya, only kaisa rok phainai, hinkhe o kaisa phainani phano kintu kwbangma ma porinai. Tang hinkhe chini oro thungnuk swinai rok ba thungnuk jeswk swijak, hinkhe abo wngya wngya hwnphano 100, 200 ba abo se kwbang wngwi mano. Hinkhe chwng aroni bisingo motamuti 20, 30 ta rok le porina nangnai. Thaisa question mannani bagwi chwng TET 1, TET 2 rogo thaisa question mannani bagwi chwng 20 ta, 30 ta rok chwng thungnuk rokno porina nangnai. Hinkhe tabuk je phaikha, ekdom simple, simple je important, important phaiko, hinkhe aborokno repeat wngwi phaiko, hinkhe chwng tabuk kisa nai nailaiya hai ta. Hinkhe chwng aro ang kaisa kainwi swikha, hinkhe omo o jagao chwng oro jodi ang thangkha hwnkhe ba Kokborokni thungnuk ba Tripura hao thungnuk mwsajakmani kokno ang sana thangwi kisa history laibuma sanani kwlaio, hwnkha hwnkhe o jagao chwng omorok bo ang toni rwkha hwnkha hwnkhe, jodi ang Tripurani kok sana thangkha hwnkhe Tripura o puila thungnuk mwsajakmani ba natok mwsajakmani bo jorani simi hwnkha hwnkhe chwng abo mankha Bubagrani jorani simi ko. Tripura hao bo Bubagrani jorani simi thungnukni koktwma man. Tai bo thungnuk puila Tripura hao mwsajak hai ta hwnkhe abo Ratna Manikoni jorani simi ba Ratna chini Bubagra Ratna Maniko bini jorani simi thungnuk mwsajakmani kok chwng saiman. Ga thungnukni mung khe Kalia Domon. Omo Bangla bai. Hwnkhe omo TET 1, TET 2 phale phaiglak. Tobkhe omo Kokborok thungnuk ya. Hwnkhe omo Tripura o puila thungnuk mwsajakmani hwnkhe rajani jora. Hwnkhe abo Ratna Manikoni jora. Hwnkhe omo bahai khe mankha hwnkha hwnkhe rajani jora o Assamni khoroknwi borok beraina phaikha. Hwnkhe a beraina phaiphuru raja bai borok malainani kok sakha hai ta. Hwnkhe abo Ratna Kundali Sharma bai Arjun Das Boiragi mungwi khoroknwi borok, borok Tripura hao beraina phaimani. Hwnkhe borok raja bai malainani muchungjak kha, hwnkhe raja bai malaina phuru borok malaina hinwi thangmani hwnkhe a jora raja tamo khai tong hwnkha hwnkhe a jora raja thungnuk nai lelai tongmani. Hwnkhe a thungnukni mung tamo Kalia Domon hai hinwi sajak. Hwnkhe abo Assam Buronchi hinwi kaisa chwng boni bole Rajmala, hwnkhe Assam rokni a jagao Rajmala swijak thani ba borokni a raja rokni kahini swina thani Tripura Buronchi hinwi kaisa part tongkha, Tripura Buronchi hinma jagao borok a kokno swikha, borok je beraina phaimani kok, hwnkhe borok je raja bai malaimani kok, hwnkhe a jora raja tamo khlai tongkhe, a jora raja thungnuk nai tong hwnwi samani kok. Omo wngkha Tripura hao thungnuk mwsajakmani kok. Hinkhe chwng tabuk phaidi Kokborok bai puila thungnuk bobo ba mwsajakmani to kwbangma nukha, agi to chwng jatra pala, gaini pala, abo hai aboni yagulo se thungnuk rok hwnwi phaio. Hinkhe hai kheno mwsajakha. Kwbangma swijak rok abo kwmai thangmaikha ba swijak rok phano tongmano kwmai thangmaikha, script kwrwi rok. Hai phano chwng puila chwng je chini yago soi soi bijap wngwi manmani abo hwnkhe Sudhanwa Debbarma bai Egiye Cholo thungnuk. Hinkhe abo baksa baksa salai 1948 bisio, hinkhe baksa baksa salai abo 1950 rogo se wngna, abo torko bitorko tongo hai ta. Hinkhe tobo Kokborokni puila thungnuk hwnwi chwng manmani abo wngkha Sudhanwa Debbarma bai swijak, hinkhe omo Egiye Cholo. Hinkhe omo takswk jora to phale phaiyako. Hinkhe abo 1948 Rabindra Kishore sir tei Nitai Acharya sir chwng borok, borokni bijap rogo swikha 1948 bisio Egiye Cholo natok swijak kha hwnwi. Hinkhe aro tamo phunukjak kha hinkhe aro Golaghati-ni krishok bidroho, mean krishok rok je tangwi twi chanai, samung tangwi twi chanai borok urpati laimani. Rajani birudde borok juddo ghoshona hai taiko, mane rajani je tongmung chamungno chajakya wngwi borok urpati laimani abo Golaghati-ni krishok bidroho. Hinkhe a Golaghati-ni je krishok bidroho abo 1950 ni pore se wngo ba 1950 jora se wngo hwnwi sajak. Hinkhe wswng yakung bai khe 1948 o a natok khlai mannai ba natok swi mannai. Abo hai bui torko bitorko kok tisao hai ta. Hinkhe teibo chwng je boi swijakma nukmani aborokno chwng romnai hinkhe 1948 bisio chwng kaisa kainwi boyo swijak mankha, AGH ulo thwngnuk kha. Obono Kokborokni puila thwngnuk hwnwi romwi najakha. Haiphano o thwngnuk je swinai Sudhanwa Debbarma bo swi kwlangkha na boyo, bini boini bwskango chwng mano. Hwnkhe omo bo natok Kokborok bai eba thwngnuk Kokborok swi da man hwnwi try khlai naima chinsa. Hwnkhe o jagao Bangla kok bo tei Kokborok bo hapjak tongkha, omono bilingual drama hwno hai ta. Hwnkhe oro Bangla kok bo ordek, Kokborok bo ordek sapulwi swijak. Haiphano chwng je Kokborok speaker wngwi omono Kokborokni puila thwngnuk hwnwi romwi nalaikha hai ta. Hwnkhe omorok takswk jora to TET o phaimani nukya kho hai ta. Tobo phaikhe bo phaimano hai ta. Hwnkhe aboni yagulo chwng Olindro Lal Tripura ni Homchang, Lamani Homchang, omorok khe very, very common hai ta. Omorok nini entrance hindi, nini TET rogo hindi. Takswk jora omo Lamani Homchang omo phaimani, PGT rok khe to phaio, hwnkhe TET 1, 2 rogo nukya kho. Hwnkhe chwng TET 1, 2 bai PGT rokni kisa chwng question bo nailaino last o. Hwnkhe kintu o Olindro Lal Tripura Lamani Homchang ekdom bukhuk kinaro tongna nang ta, hwnkhe omo very, very common, omo je japan phaio hai ta. Hwnkhe omo se swkang chwng tei kisa sanani muchungo ang, Kokborok bai puila nok bisingo thwngnuk mano proscenium theatre hwnwi hwnjago to. Nok bisingo agi to chwng mato khlaio, nokhla khlailaio, je agini natok mwsajakmani hwnkhe puila je nok bisingni natok abono hwno proscenium theatre. Hwnkhe abo Rabindra Bhavan tongo, Town Hall tongo, a jora hwnkhe puila Rabindra Bhavan ba nok bisingo thwngnuk mwsajakmani abono wngkha Lamani Homchang, Olindro Lal Tripura ni Lamani Homchang, Kokborokni first proscenium theatre bobo wngkha hwnkhe chwng sanai Olindro Lal Tripura ni Lamani Homchang. Second hwnkhe chini Narendra sir ni, Narendra Debbarma sir ni Nobar Domsani Kothoma. Abono 1981, 83 bisio mwsajak. Hwnkhe danga wngwi paimani tei 2-3 bochorni yagulo Nobar Domsani Kothoma thwngnuk mwsajago, mane nok bisingo hai ta. Hwnkhe omo chwng omorok muitu mano nango, tamo chini history o kwsajak hai ta. Hwnkhe aboni yagulo chwng Olindro Lal Tripura ni to saka hwnkhe Jogotbasi Jamatia ni obo noro Kolijug bai Thwini Phota, o jaga bini common kainwi Kolijug kaisa tai Thwini Phuta eba Thwini Phota hwnmani o natok duita very, very common. Phai hwnkhe Jogotbasi Jamatia ni o duita Kolijug bai Thwini Phota o duita no thang porithani yang, chwng ikoro Kolijug bai yang phano man hai ta. O duita natok very, very common. Shyamacharan Tripura ni kaisa Homchang, omo to entrance rogo agi phaijak. Hwnkhe Semlal ni hwnkha hwnkhe omo kaisa very, very common, obo Beng Swnal 2. O Beng Swnal bini 1 bo tongo, 2 bo tongo. Hwnkhe oro chwng Beng Swnal 2 hwnwi rwjak, Beng Swnal 1 hwnkha hwnkhe 1972 o swijak kana, hwnkhe omo kintu chini thani script kwrwi, o tongo, kaisa boi rok swijak mankha, Beng Swnal 1. Beng Swnal 2 hwnkha hwnkhe, omo hwnkha hwnkhe very, very common omo phaikha. Hwnkhe omono one act play bo hwnwi hwnjago hai ta. Hwnkhe omo ekanko natok, Bangla bai ekanko natok. Hwnkhe omo bahai bahai khe phaikha, hwnkhe omono chwng Kokborokni puila soi soi Kokborok bai swijak thwngnuk bijap bobo hwnkha hwnkhe chwng Semlal Debbarmani Beng Swnal 2, 1974 bisio swijak kha. Hwnkhe omono puila Kokborokni Roman script bai boi, mane thwngnukni Roman script bai boi nongkhorjak. Hwnkhe chwng puila, chwng age cholo hwnwi sakha, aro to Bangla bai Kokborok mix khai sapulwi swijak. Hwnkhe soi soi Kokborok bai swijak, omo wngkha Beng Swnal 2, omo Roman script bai bo karijak. Puila jephuru bijap karijago, aphuru Roman script bai karijago, omo 1974 o. Hwnkhe omono puila Kokborok bai swijak thwngnuk eba Kokborok Roman script bai swijak thwngnuk Beng Swnal 2. Hwnkhe Semlal Debbarma oro Beng Swnal 1, Beng Swnal 2 very, very common. Tai bini oro tai Sitwtwi Siyatwtwi, omo kaisa common, tai Ainani Mwkhang. Omo kaisa common wngkha o kaitham common wngkha, tai do chwng oro bini Dono Manikya, Rangola, Gobindo Manikya, ahai rok hwnwi mano. Kintu common hwnkhe Beng Swnal 1, Beng Swnal 2, Ainani Mwkhang, Sitwtwi Siyatwtwi o natok bini common. Chini borom gwnang Nanda Kumar Debbarma ni hwnkhe Longtrai ni Ekolobbo bini bo bijap wngwi nongkhorjak 2013. Hwnkhe Thwngnuk Bwchap omo bo phaijak 2015 o, omo wngkha boi ni bumung, ang je sai tongmani o kainwi omo bini boi ongkhorjak. Hwnkhe tai rok hwnkhe only script rok swijak, hwnkhe Imang ni Bwsa rok o jaga bini oborok common. Hwnkhe tai kwbangma tongo. Tai jo romdi Kok Kisa Koktang hai omorok taklai boi nongkhorkha, Thwngnuk Thaiba hwnwi nongkhorkha na, Thwngnuk Thaiba hwnwi aro tei Thwngnuk Thaiba wngwi boi kaisa nongkhor phikha. Hwnkhe o jaga o ang add khaijakliya na, add khaijakliya na, taklai latest kwtal nongkhormani Thwngnuk Thaiba hwnwi. Hwnkhe bini omorok common, hwnkha hwnkhe Hwnkhe bo tei kaisa thangnaio TET 1 o phaikha, bini tei kaisa Kornokunti ni koktwma hwnwi. Kornokunti ni koktwma, omo kaisa Rabindranath Thakur ni thwngnuk koklop hai ta, a koklop hai khe thwngnuk swijak, mane koklop akare natok swijak hai ta. Hwnkhe omono tamo bijap khlai karijak kha, Kokborok bai translate khaijak hinwi phai, hwnkhe abono ang phunugan, hwnkhe omo phaijak. Kornokunti ni koktwma no Rabindranath Thakur ni hai ta, hwnkhe obono Kokborok bai translate khlaijak kha, boi wngwi nongkhor kha, hwnkhe a boi tamo hwnwi nongkhor kha hwnwi phai, ang omo norokno phunugan hai ta. Hwnkhe omo bino rok hwnkhe chwng imangni bwsarok, hwnkhe kok kisa koktang hai mari omorok common hai ta. Hwnkhe tei kwbangma tongo bini kwbangma, kosojak jorani khorang omorok, hwnkhe omo PGT rogo phaio hai ta. Hwnkhe chini Narendra sir ni to ang sai saka Nobar Domsani kothoma omono second proscenium theatre. Hwnkhe bini oro omo common tongo Nobar Domsani kothoma, Uphil Nahardi Kisa omorok common. Hwnkhe tei Siyari Pantwi Aitorma omorok very very common hai ta, omorok phaio hai ta. Hwnkhe chini Ruhi sir ni bini taklai rogo kwbangma boi nongkhorkha, Thungnukni Haphar omo khe boi, hwnkhe tei Sanjao Swrapsa, hwnkhe Mukumuni Mari, Thungnukni Khumtang, Thungnukni Bani, omo khe bini bijap rok. Hwnkhe tei bini Kuchuk Kherengbar, Kuchuk Hasikam, Khumpui, hwnkhe Holong Beserni Chati, omo bini very very important hai ta. Hwnkhe omo chwng entrance rogo hwnkha hwnkhe belai phaio. Madhusudan ni Chamari Ompa, omo kaisa Chethuang, omo kaisa very very important hai ta. Hwnkhe Chandrakanta Murasing ni kaisa tongo Harimi, Dibakar ni Chamari Ompa, abo hai tongo Brajendra Kishore ni Mamla Mwsa Chamani, Nogendra Jamatia ni Hakhor Bisingni Nongkhor Bai Sidi, hwnkhe omorok common hai ta. Hwnkhe omorok pori thangkha khe, kaisa kainwi pori thangkha khe no wngano. Hwnkhe chwng tabuk TET ni question nai naikha, hwnkhe tamo tamo rok phaikha, hwnkhe chwng kisa chwng tabuk nai nailaiya hai ta. Hwnkhe omo TET 1, 22 ni question 22 phara phaikha nai nai no. Hwnkhe 22 oro to kwrwi kho, hwnkhe kerang kothoma thungnuk iko, thungnuk bwchapni swinai wngkha ni, omo ang thaising norokno saka, Semlal Debbarma, Narendra Debbarma, Utpal Debbarma, saka khaijak phaina, phano ya hinwi so, hwnkhe thungnuk bwchap hwnkhe borok gwnang Nanda Kumar Debbarma bini se, hwnkhe oro Nanok Bridge omoni answer. Hwnkhe o jaga o chwng tai oro tai to nukya kho, o thaisa phaijak nukha. Yang rok to tongnai ya. Hwnkhe yang rogo chwng nukya. Oro kwrwi hwnkhe a thaisa phaikhe haima tongo. Hwnkhe omo TET 1 ni wngkhana 22 ni TET 1 o 22 o thaisa phai. Mane thaisa ba thainwi aboni bising kwbang phaiya. Hwnkhe chwng omo 19 o, omo 19 ni dui ko TET 2 wngkhana, hwnkhe o jaga chwng to tongnai nai mano. Oro o kwtal kothoma Tripura phirogwi phaidi. Kokborok bai swijak puila kothoma yongni mung Kokborok bai oro kwrwi kha. Next page o Simalwng saka Holong Koksa Mundo iko. Tam tor yang tongkha mo. Tam tor ya sa. Torliya o jaga o. Hwnkhe oro bo sitwtwi siyatwtwi ang je thaising samani thungnukno swikha, hwnkhe Narendra Debbarma, Rohit Debbarma, Semlal Debbarma sakang thaisa paina. Hwnkhe sitwtwi siyatwtwi hwnkhe ang saka, Semlal ni aro bank channel 1 bai bank channel 2 sitwtwi siyatwtwi ainani mwkhang. A chaita porikhaino norok common kwlai mano. Hwnkhe oro sitwtwi siyatwtwi phaikha. Hwnkhe thaisa oro phaiya, thaisa eba thainwi bangkha mane thainwi, aboni se tei bara phaiya. Hwnkhe omo 19 o, hwnkhe chwng 2021 o nai naikha, hwnkhe 2021 o to tong nai naigena. Hwnkhe o jaga o puila kothoma yongni mung, puila bijapni mung, kokdek, oro to kwrwi kho sakani, koklop bwchapno oro bo kwrwi kho. Baroni Panchali, Elemni Bibi, Kolomtwi Rungkhu, Sobita Debbarma bai swijak, Song, Tolani, hwnkhe o jaga o kothoma yong rok se phaio, oro natok kwrwi kha. Natok first phailiya hwnkhe 2022 TET 2 oro phaikha naigena. 2022 TET 2. Hwnkhe o jaga o Kokborok puila kom, Kokborok bai belai kom thingnai, puila Kokborok swijak kha, Bangla horo bai puila Kokborok. Kokborok bai ni sini sabijak puila, eko, nang ang thajin samani. Tamo oro tori se manliya, omo tamo tori yang tongbai kha, norok no nung nukya se eko. Kokborok bai simi no sapukjak puila Kokborok thungnukni mung. Yang thaising saka, abo Nobar Domsani kothoma Beng Senal 2, hwnkhe eko Beng Senal 2. Abono Kokborok bai simi no sapukjak. Hwnkhe thaising puila o je puilani chwng thungnuk hwnmani Egiye Cholo, abo khe Bangla bai tei Kokborok bai swijak. Hwnkhe Kokborok bai simi no soi soi sapukjak, abo bo Roman script bai. Abo wngkha Semlal Debbarmani Beng Senal 2. Hwnkhe oro thainwi phaikha, oro tei thaisa eko Rabindranath Thakurni koklop thungnuk thaitamno Kokborogo swlaiwi thansa khe 2015 o karijak bijapni mung tamo hwnwi phai. Hwnkhe abo Rabindranath Thakurni kaisa koklop, kintu a natokni dialogue a koklop rok. Hwnkhe abono boi karijak phuru khe Koktwma hwnwi karijak kha. Hwnkhe abo borom gwnang Nanda Kumar Debbarmani bijap hai ta. Hwnkhe aro Gandharini eko koktwma rok hwnwi tongo hai ta. Abo Mahabharatni Gandhari. Hwnkhe a jagao kok swlaijak kha, bini abono natok hai khe swnamjak kha. Abono boini bumung Koktwma. Hwnkhe o jagao natokni thainwi phaikha hinwi chwng nukha hai ta. Hwnkhe oro 19 ni nukha chwng, hwnkhe oro date 1 2019, hwnkhe tai date 2 2021, oro to chwng naibaikha oro to kwrwi. Hwnkhe jodi ang oro naikha hwnkhe, omo hwnkhe omo 21 rokni wngkha na omo date 1. O jaga phara phai naikha hwnkhe. O jaga o kaham khe sijak liya omo. 19 o jaga o to tong nai gana. Kokborok bai sapukjak puila Kokborok thungnukni mung. Eko omono phaio kha, omo repeat phaio kha. Kokborok bai sapukjak puila Kokborok thungnukni mung. Beng Senal 2. Hwnkhe oro o phaikha hai ta hwnkhe thaisa rok bara phaiya hwnkha hwnkhe norok Semlal Debbarmani ekdom phai twrwngo hwnkha hwnkhe norok omono kisa pori laikha hwnkha hwnkhe kwlaiyan hai ma tongo Semlal Debbarmani, hwnkhe maybe taklaio Lamani Homchang phai mano, Lamani Homchang very, very common hai ta. Hwnkhe borom gwnang Nanda Kumar Debbarmani, taksuk jora chwng Ruhi Debbarmani nukya kho, Narendra Sir chwng nukya kho, hwnkha hwnkhe taklai rogo teibo juda question phai mano, hwnkhe a question repeat rok rwjak glak hai ma tongo. Tang hwnkha hwnkhe dine dine teibo candidate bango, dine dine teibo competition pass wng manai kwrwi. Hwnkhe teibo kothin wngnani chance tongo hai ta taklai. Hwnkhe agi to repeat Semlal Debbarmani o puila Kokborok bai simi thungnuk sapukjak hinwi phai phaikha. O Beng Senal 2 mamang bar bar phaikha. Hwnkhe borom gwnang Nanda Kumar Debbarmani thungnuk bwsap iko omo uainwi phaikha na. Hwnkhe tai Ruhi sir ni, Narendra sir songni omorok phaiya kho hai ta. Hwnkhe omorok chances tongo hwnkha hwnkhe o ang sakha Olindra Lal Tripura no Lamani Homchang to very, very common. Omo ekdom sara bosor ba sara kono common hai ta phaio. Hwnkhe ang jodi tabuk norokno entrance ni ba entrance rogo to ang phunukliya, PGT ni phunukha ang hwnkhe. PGT o hwnkhe to kwbangma question phaio, hwnkhe chwng jodi PGT ni naikha hwnkha hwnkhe ano PGT ni boro wngkha. Jodi oro ang TET PGT ni question rok tongkha hwnkhe Kokborok PGT 22 rok. Hwnkhe oro obo to tongnai, tongnai abo mukum twtwi tongnai hai ta chwng sai mano. Tamrok phainai naigana ta. Omo hwnkhe, okay, yang saka rogo da ang naigrana kisa. To koklop bwtang rok, omo natok rokni bwtang rok. Manjak komsai koktwma bwlai. Sonnet koktang rok, Kokborok koklop bwsa, hachuk ringma, Kokborok puila kothoma yung, natok to naiya to, oro to puila dictionary. Beng Senal 2, iko o Beng Senal 2 hwnkha hwnkhe no jese jaga phano nang srai hai tai ko. Beng Senal 2 tamni bijap hwnkhe thungnuk. Chwng to iyamtwi rok khe phano norokno khwi mano hai ta. Kothoma bono aro tam tam songkha, kothoma bwsa, kothoma yung abo hai rok khe rwjak tong. Hwnkhe oro thaisa phaikha na, na tei rok nukya hai ta. Hwnkhe jesa jaga phano o Beng Senal 2 mamung nang srai hai ta, mane no phai phai hai ta. Hwnkhe norok omo rokno Jesa khe phano, oiko Longtrai ni Ekolobbo bijap no swikha. Omo khe Longtrai ni Ekolobbo natok ya, omo khe natok bo tongo, tamo khe omo khe bijap. Longtrai ni Ekolobbo bijap, Bijoy Debbarma, Bikash Rai, Binoy Debbarma sakani thaisa phano ya. Longtrai ni Ekolobbo bijap no swikha. Kintu o question ahai khe ri rikha hwnkhe kisa confusion nangwi mano. Longtrai ni Ekolobbo hwnwi natok bo tongo, tei koklop bijap bo tongo. Hwnkhe oro koklop hwnwi saya, natok bo hwnwi saya. Hwnkhe oro jodi ang Bijoy no riyawi none of this ri rikha hwnkhe borok mwnai Nondo Kumar Debbarma hwnwi rikhe, kintu omo challenge rok wngnani dorkar hai ta. Je chaya rok omo rok rijak thangkhe challenge rok rwui mano hai ta. Borok no question swrai swrai wngya. Tamo khe Longtrai ni Ekolobbo natok bo tongo, tei koklop bijap bo tongo, omo hai rok ta. Hwnkhe oro tei chwng natok nukliya, baiso thaisa phaikha. Hwnkhe omo khai, omo tamo wngkha, omo khai question paper se. Hwnkhe chwng teibo kwbangma omo hai rok nugo hai ta, o jaga rogo jodi ang naikha hwnkhe. Do khe hwnkhe aswk no sito teibo phunukliya, teibo tongnai, PGT ni rogo to teibo brung brung phaijak tongo hwnkhe. Aswk no sito norok natok rokno omo je nai thangwi kaisa kainwi answer manthun abono ang naio hai ta. Tei tini bagwi aswk no sito, joto naisa phung kaham.